Tambika pa TV. Ndani ni nini? Ndani. Ati? Chibani. Nenda. Chipata number one. James. You know it's great from Chipata, Yeah. Twachipata tibwaji. Twachipata tibwaji. Simba, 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 Simba. DJ, DJ, let's go, let's go, let's go. Simba, Simba. Anobwelela bozori. Download music.com. 1 2 1 2. Lero ni pa Tuesday. 1 2. Lero, hello. Lero lero. Lero ni pa Tuesday. 1 2 1 2. Ni pa Wednesday. Then kapo ni pa Thursday. Tifuni kwenda vota Edgar Chagwa. Edgar Chagwa. Nikapunda 1 2. Nikapunda Edgar Chagwa Lungu mukazipunda alebwelera pamavera. Edgar Chagwa Lungu. Edgar Chagwa Lungu. DJ. Downloaded from ilovezmusic.com. Yeah. One, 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 one. Programu izibika izibika programu izibika vochita. Before we continue, Hello, hello, hello. Before we continue, tifuna maleaders vatu vakambeko pang'ono, then tibwelepo na futi mwamvera. Mali vakambeko pang'ono, then tibweleko na futi. Tizabwerera paini. Manja mama kituna group manja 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 manja. One. One. Halo, nthawi pa nthawi ino kuli munthu mkulu amene abwera kuno kwathu amene afuna tikambiseko pa nthawi yochepa tokapo. One Zambia. One Zambia. Pa nthawi ino kufuna kuti tiitane wakulu wakulu wabwera vatikambise, vakulu wakulu wabwera vatikambise speech imodzi, then tizaitana maartist vabwere. Material izagawiwa pa last wakati yoponya, koma mzapanga malaini na kuita receive ayi. Zambia nimwokonzekera kumverera kuli Chishimba Kambwili kabisa wakamu Chishimba Kambwili nikalibe kumwitana tenti nyamule manja mwamba timwite ukamu icho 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 icho. Kambwili woye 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 mbili woye. Honorable Chishimba Kambwili woye. Nishani kwa yonse. Nishani yonse. Nishani yonse. Yonse kumoko. Halo, halo. Halo, halo. Nishani kwa yonse. Nomba ndefwaya. Mutale muleke uchongo. Kauti mumfwikishe. Lekeni ichongo omunwe pakanwa. Omunwe pakanwa. Omunwe pakanwa. Okay, tumfwane nomba. Iwe chindike iwe. Hello. Hello. Mulishani mkwati wonse. Nomba tumfwane. Apa twafika. Apa twa iwe mulumendo iwe. Mulinga bakambwili. Can you behave, you? Iwe. Tumfane mkwai. Hello. Ndeva ati papata sana lekeni chongo mwebale baba nenu ati mulepange chongo nimuleni mulepange chongo iwe chindike bane nachilatila ati ndemyumfwilo oluse sana ndemyumfwilo oluse sana imwe mwe ba ku Eastern Province bantu. Hello? Ndeba bati mwe bantu ba Eastern Province, ndemyumfwila oluse sana, ndemyumfwila oluse, pantu Yesu pakufwa atile, "Mwilandilila, muleilila mwebene." Elo kabili Yesu atile, "Amatwi mwalikwata na menso mwalikwata, lelo tamumona iyo." Yesu atile, alo, Yesu atile, "Amenso mwalikwata n'amatwi mwalikwata, lelo tamumfwa iyo." Moneni mwebe na Eastern Province, nga mwaliishiwe nsupa, nga chakweba ati kumushi kwalifye nsupa imo. Hello, hello, iwe liko kwimba hapo na iwe. Can you close that door? Close the door at the back, ichongo chilefumoko. Imwe isaleni koko. Isaleni kwechivi. Nachilapana ati imwe mweba kuno ku Eastern Province, ndemyumfwila oluse, ukumyumfwila oluse sana, pantu ni fya Yesu atile, "Amatwi mwalikwata, amenso mwalikwata, lelo tamufwayo okumfwa, tamufwayo okumona." Abanenu ku Southern Province bekalile okulanda ati tufwile okukwata president umutonga, tufwile okukwata amakansela abatonga, tufwile okukwata ba MP abatonga. Elo imwe kuno, imwe bambuya, imwe bambuya, icho balefwaya bena baleba ati ifwe fwe ba ku Southern Province tufwile nomba na ifwe twatekapo, pakweba ati abantu ba ku Southern Province bakesesekelamo. Bati balefwaya umutonga president, balefwaya ama MP abatonga, balefwaya n'amakansela abatonga. Elo imwe icintu namucikata, chili mu minwe myenu. Lesa alipala, amipela president ukufuma kuno ku Eastern Province, elo mulefwa okulekelako, ninshi mwalishama bambuya wandi, ninshi mwalishama. Muli chino chalo twakwata 73 tribes. Lesa amipela pali 73, aisa afunya kateka kuno, amipela Edgar Chagwa Lungu. Elo imwe mweba bululu shakwe imwe, elo imwe iwe mukanwa okufita, elo imwe mulefwa okubula ukukana echo mwikete mu minwe. Icibemba citila akanani kantu kali pabwali, ing'ando shikalamo baikumba omutenge. Nga walikwata ing'anda, ufwile okubika amaka yonse ukusungilila ile ng'anda eyo wakwata. Teti utampye ukulumbula okukwata ing'anda imbi iyo ushakwata, washe ng'anda yobe, ninshi tawakwata mano. Abanenu baleba ati tulefwaya owakumyesu ateke, elo imwe muleba ati okay, twalamisapota imwe bene tumipele, pantu ifwe tatwakwata mano, tulelekelako. Nga mwalekelako bambuya, ndemyebe cishinka, nimwe bambuya wandi, ninshi tamwakwata mano, ninshi muli fipuba. Kuno ku Eastern Province amavoti y'abalungu eko yafwile okufuma ayengi sana okuchila konse. Ifwe oko twaikala ku Northern Province, ku Copper Belt, tulevotela balungu. Chimo nokweba twasha mu ng'anda yobe, iwe washa abana bobe, waya mukulisha baneba, ninshi tawakwata mano. Baisaisa tulefwaya abana abakwipaya. Pali amayanda yatatu pamobe, pali baneba na bambi baneba. Baisaeba tulefwaya abana abakwipaya. Elo yo walanda ati mwipaya aba mu ng'anda mwani. Efyo mulecita imwe mwe bakuno ku Eastern Province. Ndemyeba pabuta mwalishuka imwe 73 tribes mwakwata ba president imiku ibili kufuma kuno kwine mwakwete ba Rupiah Banda mwalekelako mwaisakwata ba Edgar Lungu nabo mulefwa okulekelako lwenu umfweni abanenu efyo balelanda iwe leta akalimba imwe abamdala icindike nani muntu umukulu nemfwi niwe lecita misbehave abaici bali quiet nga nautubila kalale umfweni efyo abanenu balelanda. Efo abwekeshepo yachiputuka mumfwe efyo abanenu balelanda sampa mwaichi. Balelanda ati ifwe fwe batonga katuchenjele tuwinishe president wesu pakuti ifintu fikatuwamine. Elo imwe ndemikungwa sana president wenu wakuno mulefwa mulekonka abantu Zambia forward, Zambia forward, mukaya mumanda ikatisheni icho mukwete, ikatisheni icho mukwete. Abanenu balechikumbwa imwe mulemona kwati chakwangasha ushe mulenje bati abemba tafwayo kuba kukwata president bati balemusapota imwe abangoni balemisapota, aba ku North Western Province balemisapota, aba ku Luapula balemisapota. Elo mwebene ba muntu, mwebene ba muntu mutampi omulomo. Ichibemba chilanda ati lunshi wa chimpwena bamushikile kumone ne chitumbi nga tamuchele kuno bakamishikila kumone chitumbi. Ababa nensu balilanda kale abati bena balefuwa omutonga akateke pakwati abatonga bakasekelemo. Aba bantu tabatemwa abantu ilipate baipangila umutundu umo. Ilyo Mazoka afwile akwete ba vice president batatu, akwete ba Bob Chinga, ba Sekwiba Skota, elo na ba Patrick Chisanga. Ilo batampile okupianika aba bonse batatu baiminina naifwe tulefo kuba ba president ba UPND. Ilo baile convention baile bapepeka nokubeba twingateka fe UPND kano mutonga bayabula akainde ichilema ushali na muma politics bamupela bu president wa UPND. Ifyo balemye balila bulabushiku balelanda ti ipate yabatonga nomba nga yaba ni pate iyabwefo fine nga baisa mu power bakamishiba imwe bakalati nga bachita advertising chito baisa mona John Pili chifunyeni apa, Joseph Lungu chiposeni uku, Chitimulenga poseni, nga baisa mona fe haga haga higo higo mwingisheni nchito. Elo imwe mulechita kwati Musa mwecho mwikete nawikala pa nga namwikala pa chipanda nangu pamushi paba fyensupa imo we wakwataniwe uwaipika onse nga aipika onse aipika umunkoyo nangu tobwa nangu amayeu. Niwe ulefolesha pantu ni nsupa yobe. Bushe kuti wayabula insupa ila wapela umunobe bakatampe ukukufolesha? Ninshi tawakwata amano. Aba bantu baliitemwa. Moneni, ba Edgar Lungu bali no kuya ku Southern Province. Abakulya bamo abacenjela abashaba mu fya bupuba fya tribalism baeba ati ba president nga baisa tukesa bapelako ing'ombe 15. Abatumina foni ye church ukulabakalipila, uyo Lungu mulefwaya ukwisa pele ng'ombe, bushe wa kuno? Iwe Bonathan mwe mulecita arrange ukulakampene na ba PF na Lungu, mulefwaya no kumupela ing'ombe, alekalipa. Elo imwe muletwala amasange. Umfweni efyo alandile umwine pa kanwa kakwe, not ine. Namumfwa ifyo alebeba. Iwe Bonanza niwe ngumfwile ati ku Southern Province uko mulecitila kampeni Lungu, mulelanda nokwanda ati mukese mupele ng'ombe 15. Bushe Lungu wa kuno wanshi mwingalapela te bululu shesu? Elo imwe mulecita umulomo. Mwalikwata umwana wenu, brother wenu, yama wenu, wishikulu wenu, mumulekeleshe. Efilya myebela ninshi imwe ba bululu shesu, mwe ba mbuya wandi, ninshi tamwakwata mano. Aba bantu balitemwa cile cilonganino baipangila abene. Mwalitala mumonako icilonganino president afwa, filya fine ba Mwanawasa bafwile, abalamba ati yo uwalapyana fula kuti mwaeba ati balitemwa abantu. Bachilubelo bafuminepo, mwaliumfwilepo ati yo uwingayapo afwile ukuba umwaushi. Nomba aba banensu bena ukuitemwa kwacilamo. Namupapata mwe bakuno ici cilonganino, ine ndemyeba, I am a very good witness. Nalifumine mu PF nayaba joina, twapanga alliance. Baleti nga twaku meeting baletulolesha kwati mafi. Nga mwaumfwana meeting mwapanga mwasuminishanya, lila mulefumako fye bashala bakumana beka beka, fyonse ifyo mwacipingula bapilibula. Elo mwalishiba ifyo ine nashipanga embwili nayabutuka, embwili yababutuka, elo imweko muleya bakamishiba imwe. Moneni uyu muntu abomba na ma vice president 9 abakufuma ku mitundu imbi, bonse balibutuka balelanda fye cimo cine ati tribalism yacilamo. Abombele na ba Dr. John Muluila bafumamo ati tribalism. Aisa abomba na ba Patrick Chisanga bafumamo ati tribalism. Aisa abomba na ba Sekwiba Sikota bafumamo ati tribalism. Abomba na ba Richard Kapita babutuka tribalism. Ba Bob Chinga babutuka tribalism. Ba Canisius Banda babutuka tribalism. GBM abutuka tribalism. Last imbwili yabutuka. Aba bantu mwamona apa, they are prominent people abakwata n'olupiya, balebikamo n'empiya mu UPND, balebacita ng'efipuba. Nga imwe umulomo wenu kamwishiba imwe mwe bamunyinane uwakweba imfwa ya kwanoko mutanshi, elo kwali nsoke takwafwile bantu. Namipapata imwe mwileka kwecho mwaikata kuchibemba tweba ati pamyenu ni pamyenu, nangu pabipe ni pamyenu. Iwe kuti walaiba batata baba bwino, batata baba bwino, bushe kuti baya kusunga pali banembefa bawiso benga kusunga? Mwe bamunyinane, Ine njishile fye mukumusoka pantu nalibomba naba bantu nokubamona. Abene balanda nga aisa president wesu elo tukasekelamo. Na ifwe batuteka sana abaku eastern na ku northern, tulefwaya na ifwe tukatwale development ku myesu, tukabamona incito ishingi ebengila, tukabamona. Elo namusambilisha abana ni banasi ni bateacher, elo nga baleka okubengisha mu government, mukengila kwi? Chenjeleni. PF ilyo yaishile, twasangile umufundo fertilizer balepela fe 200 farm, 250,000 farmers. Ilelo tulepela 1 million farmers, 1 million. Social cash transfer, tulefolesha abalanda abakote abashakwata abakubafwa. Bushe kwena mufwaya umuntu abomba shani? PF ikulile amasukulu Zambia yonse, 700 new schools muli 10 years. Elo futi natukula ifipatala 136 muli 10 years. Imisebo nabapanga 3500 kilometers of roads in 10 years. Bakatele Kalumba abali apa, abakalamba bandi, mukalamba wandisa apa, kuti bamyeba. Aba bakatele Kalumba bali ni ba finance minister mu MMD. MMD yali mu power for 20 years. Imisebo esho bapangile total ishamanenekela 1000 kilometers in 20 years. PF ipangile 3500 in 10 years. Nga yafika 20 years, tukalalanda 8000 kilometers of roads. Nomba imwe ichintu mwikete, ichintu ichenu mulechikana. Mwe bamunyinane, aleng'anda ushikalamo baikumba umutenge. Natotela bakalamba bandi. Alemibepa ati yo balungu n'abafilwa pantu imitengo ya fyakulya nainina muno mu Zambia. Abantu abanensi ku fyalo fimbi imitengo shaliba panshi, muno fye mu Zambia emo fibipile. Mu Cibemba tulanda ati umuntu nga alebepa ubufi ni mapyete, ni puti. Uyu munensu ni mapyete, ni puti, mwilamumfwile. Iyi ripoti nkwete apei yaba UN. Ba UN ekabungwe kamo akalandilako ifyalo fyonse ukuti abantu baleikala bwino, insambu shabo balekonka, tapali intungulushi ukulachusha abantu. Ba UN report ibalembele pa 3 June palwa mulandu wa mitengo ya fyakulya isonde lyonse. Umfweni efyo balanda abati global food costs surge to decade high as drought patches crops and the effect of COVID-19. Abati ichalo chonse vesonde lyonse ifyakulya nafinina nefyakufwala ifyo fishaninapo in the last 10 years. Umulandu wa kutila kuli ichilala, imfula taileloka bwino isonde lyonse, kumo ileti yaloka yaipaya na abantu, amayanda yawunde mfula monse fya menshi, elo kumo tailoka. Nga ku America muleibukisha mu 1993 baitupeleko na mataba yellow maize. Ino chita amataba ku America konta filemena, imfula tailoka. Elo ubu bulwele bwaishile, ifyalo fimbi baliisala ama industries, tabalepanga nangu chimo, indeke shalileko okwendesha kuleta ifintu. Economy ya chalo chonse yali ya panshi, efilengele imitengo kunina iya fyakulya. Teba Lungu, teba PF ule myebefyo nishale mibepa ni mapyete ni puti. Mweba munyinane, lekeni milangeko emitengo ya fyakulya nalabalila obunga mu region ifyalo ifitupalamene mumfwe. Nga chakuti ni mu Zambia mitengo inine mweka. Ku Zambia obunga tuleshita 140 150. Ku Malawi, the same 25 kg baleshita 450 kwacha. Ku Zimbabwe baleshita 620 kwacha. Ku Congo 750. Ku Angola 915 kwacha. Ku South Africa 380 kg, 380 kwacha. Nomba bushe President Lungu na ba PF euli president ku South Africa, euli president ku Malawi, euli president ku Zimbabwe? So mwishiba kutila uyu muntu alemubepa fye ubufi, takwete ifyakulanda. Moneni ino nshita kuno mwikele ku Chipata, nga waya mu Shoprite mulya, abengi abaleisa mukushita ifyakulya kuno ba ku Malawi. Ku Malawi uyu mwaka wafuminepo, about 1 year 6 months, batinwa Kalungu nabo balime fi ne minwe wa bufi. Lungu nafilwa, bena kula baleba Professor Mbingu wa Mutalika nafilwa, ifyakulya nafinina pa mulu, tulecula, bafunyapo wa Mutalika pa Malawi apo apakweba naimwe kuti waposa fye libwe wafika pa Malawi mukuyaimwena. Bamufunyapo Mbingu wa Mutalika, babikapo Dr. Chabwera, Chabwera, Chakwera. Aleba abantu pa kampeni nga fino: "If I don't change things in one year, I'll resign." Mwaleumfwa pa TV kaili abanensu balasilanga nokusilanga efyaba abantu ababufi, kuti aleipanga kwati nafishiba sana efili noyu wine mapyete alelanda Chakwera: If I don't change this country, if food prices don't come down, I'm going to resign." 1 year 6 months start resign, ifintu filebipilako fye. Namukwata example isuma pa Malawi elo naimwe muchita omulomo mumfwile omuntu uwaitemwa, a tribalist ushatemwa imitundu shabananku. Umuntu nga tatemwa imitundu shimbi, atemwa umutundu wakwe, akayeba imfumu, pantu imfumu eciteka imitundu. Twise kuli kumafuta diesel, mumfwe imitengo foshili mu Zambia: diesel 17 kwacha per liter, Malawi 23 kwacha per liter, South Africa 28 kwacha per liter, Tanzania 21 kwacha per liter. Ifwe tulikona bwino efyo mulemwena aba ku Malawi baleisa mukunwa amafuta muno mu Chipata. Balichinja president, baba bepa ino nshita baleba ati aliko bwino ulya, twalipanga mistake. Aliya ku Bulaya nomba line pa social media abaice baleba ati ifyo fine waya wikabwela ukafwile uko kwine, tatulekufwaya. Lelo alibepa abantu ubufi, bamumfwila. Mwiumfwila uli omuntu. Ine nali nankwe, nali nokuba running mate wakwe, muntu mubi, alibipa omutima kwati mataba mwabula ichigayo, mwabula amataba mwabika mu chigayo, mwafuma obunga, fyapela fyonse. Ifwe tulebutuka mu Chibemba uko nafuma, balanda ati indoshi tayaba na busengu, nouleisengwisha ilalya, lelo nga wayebelapo tailowa. Abantu bonse mu kyalo abanaini nachipenda babutuka ati tribalism, elo imwe muleya iyo balemubepesha fye, mukesa chimona indoshi tayaba na busengu, noisengwisha ilalya, lelo nga wayebelapo tailowa. Bonse mumushi baletina iyo babanda ni ndoshi, elo iwe leba twamibepesha fye, akepaya iwe. Ngakulowa bakeba ati awo munango tekyamwipaya. Mwe bamunyinani abakuno, imwe tufwile okumwenako amavoti yenu aya balungu yafwile okuchila ekyalo kyonse. Otherwise, lekeni myebe, nga mukafunyapo Lungu imwe bene novota, ifwe fwe babemba nemitundu yonse tatwakatale. Atusapota uwakuno. Tatwakatale pantu ninshi muletumona kwati twalitumpa. Twamisapota elo mwebene mulekana. Lwenu. Lwenu. Mulecita na pa menso kwati fishi mate. Mukavote wino. Mwe bamunyinane mumfwe. Uyu muntu alemibepa ati yo economy yesu. Bakalamba bandi na kabili iseni aba abakalamba bandi bali ni ba finance minister nga baeba ati economy ili mu negative ninshi tailecita bwino, nga ili mu positive ninshi ilecita bwino. Nomba ndefwaya efyo nalapunda munjebe nga kuli icalo ico economy ilecita bwino pali ino nshita. Bakalamba bandi kwaliba economy icita bwino, fyaliya panshi konse fye, te balungu beka, te muno mu Zambia mweka. Umfweni ifyo ifyalo fikele in terms of economical growth and performance. Zambia ili pa negative 3%. United States of America negative 3.5%. Japan negative 4.7%. UK negative 9.8%. Nigeria negative 1.8%. South Africa negative 7%. Angola negative 4%. Botswana negative 7.9%. Namibia negative 8%. DRC Congo negative 8%. Swaziland negative 1.6%. Ifyalo fyonse fya mu South Africa ukufibika pamo, their economies have gone down by negative 4.8. Nomba umuntu alesa mukumibepa ine nga naisa nkawamya economy. Mulenje bati president wa ku America chipuba, mulenje bati wa ku UK chipuba, uwa ku Japan chipuba. Yonse ama economies mulandu wa chilala COVID tealecita bwino. Alesa mukumibepa ati ni Lungu nga isa muletila fye pitiloko nefyakashika fyonse iwe mapiete puti. Ela futi na kabili abakalamba bandi ndepela example pantu ubusuma tabalafwa bali ba finance minister po bachili mulenje babalipena aba ukulasapota PF ngefintu nga tafili bwino, nga tafyaba bwino teti bese ku PF kuti baye bati natuchinje tuletepo bambi, but nabeshiba ati ama problems tukwete te Zambia yeka, yesonde lyonse. Aleba ati awo twalikongola sana eco tulechulila takwaba echalo ichita develop ukwabula okukongola bufi. Nga tamukongwele tetumukule emisebo, nga tamukongwele tetumukule amasukulu. Ilyo ba MMD bafumine mu power balecita generate amalaiti 1.6 1600 megawatts because ifwe natukongola twakula ama power generation point ayengi. Ilelo tulecita generate 2800 megawatts of electricity. Eco mwenene load shedding yaliya n'abantu mu mishi nomba amalaiti n'abamba okubika mu mayani because akale amalaiti balepela ama mining companies first before tabalamipela, eco kwabele load shedding. Nomba efyo Lungu abombele kwena kuchipata kuno ku Eastern Province mwalipalwa ukukwata omuntu uwakwata amano nga Lungu. Efila batila muchibemba balanda ati iyo muchisungu ati a prophet is not a prophet in his land. Na Yesu kuli afyalilwe ku Galile baletila te uyu mwana Joseph Kapalambeo uwalepala fye amapulanga ewingaba Meseya lyaisafwa abuka nechalo chafita elo bonse basumina ati chine chine ni mwana Lesa. Mwalishuka pakukwata Edgar Lungu uwakwata amano ayakutila apange fintu ifyapangile muli chino chalo. Takwaba echalo chita develop in 10 years aino akalutufile Kalungu. Ichalo kuchita develop nga mwatampa it takes about 20 years. Nga mwalipele ba PF na ba Lungu up to 20 years, mukamona ifyo icalo cikawama. Abanakashi abalemoneka ifi bakawama nge ndalama. Mwe bamunyinane, mwe bamunyinane, commercial break, commercial break. Umfweni ifyo fyalo fyakongola pakuti ficite develop. Shile myotoka mulemona Japan shonse ama Toyota, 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 kukongola bakongola efyo bakwatila ama factory ayapanga imyotoka. Ba MMD nga nacheba ati bapangile umusebo 1000 in 20 years, tekutemwa kwabo kwali icalengele. Twalikwete filabeba ati EPIC eyo twalelwisha ati baka inkongole shesu bakachite right off, so tabalekongola because umulandu wa EPIC, because tabalekongola echo bapangile fe 1000 kilometers. Nomba ifwe after EPIC natukwate nsambu ishakukongola, nga tamukongwele tamwakaumonele uyu musebo mulanda chadiza cha takwakabe. Nomba wenaleba ati neshakalekongola akashitishe fimang'ombe fyako kusachita development ichalo. Mwe bamunyinane, umfweni efyo bakongola. Zambia twakongola $12.74 billion, $12.74 billion eyali amasukulu mumwene, imisebo mumwene, ifipatala nefyashala. USA America yakongola $26,098 billion to 12 tulimo tunga efyo bachitila develop $26,098 billion. Japan yakongola $12,613 billion. UK yakongola $3,103 billion. Nigeria $131 billion. South Africa $283 billion. Elo muntu weba ati ni economist aleisa mukweba ati no echo mulechulila ni nkongole iwe nichilya bena bakukwata olupiya shakwiba pantu umuntu wonse nangu aletampa business kano yakongola ku banki elo atampa business. Nomba iwe nga shaishile fye kwati ni mano okufuma ku mulu itwalalanda efina takwaba okukongola pantu wachaile shortcut. Mwe bamunyinane, chino chalo under Lungu chili on the right trajectory. Ni nshita fye 10 years mwaba ngandelanda fino. It doesn't mean that ba PF tabakwata efilubo. Takwaba ekyalo kishakwata efilubo, takwata ekyalo kishakwata ama challenges, but nga mulevota mufwile okumona bushe aya ama problems ichilipo better aya ama problems nangu ukuchita develop. Some problems abasuku bale, but they are not insurmountable pantu umuntu onse alaluka na bakungu bene tibapanga ekirubo bantu, but mufwile okumona on a bigger picture finshi atuchitile, finshi atuletele. Abaiche balechita nga bafika mu grade 7 bapona baleka esukulu. Natubula ama primary schools yamo twachita upgrade to secondary schools, twakula n'ama secondary school. Abaiche ba grade 7 nomba takwaba okupona, ngapona icho ni chishololo. Abantu balepelela mu form 2 grade 9 bapona. Ino nshita natukula ama secondary school apa ayengi, abantu abengi balepwisha amasukulu. Finshi Lungu alufyanya? Finshi alufyanya? Mwe bamunyinane, uwakweba emfwa yakwanoko mutanshi mwilaumfwa efyo balelanda bati tapali efyo bachita tapali. Imwe mulefimona efyo twachita. Moneni nga wamona abaume 5 fino fine tuli 1 2 3 4 5 na ulya nabeminina pa chikona efi elo paisapita omwana umusuma sana namolo ayalololoka kwati mwana wa musungu elo bonse 4 baisalanda ah, kwena omwana kashi uyu musuma alo omwana oyo alipangwa. Elo umo pali bala 5 ata cha chabe chabe fye chili ule ninshi bali mukana. Efili ba UPND teti bamone ifisuma bantu umutima walibakalipa Zambia yalibakana. Mu Cibemba tutila nga waupa umwanakashi waupwapo alifyalapo n'abana elo aisa na bali abana ku cupo wila umufuba pali bali abana fyala mwabo be mama. Elo kabili balikwata ama councils yonse kumwabo yabanda UPND mukaye mona amakanso yabo yalafila nokufolisha ababomfi mwafila ukuteka amakanso timwaisateka echalo PF ifo yachita nafimoneka nga waupa umwanakashi pa myeshi 3 talefwisa amate nokulya eloba lya kuchulu ninshi tauli mwaume iyo. So mweba mbuya wandi mumfwe ifwe tulemyeba mwikapanga mistake ukufunyapo Lungu Lungu nabomba echo inelyo naile nayaba join aba naisa nangu natwikala kula twalelanda but kwena babambala nababomba pakubafunyapo ni nchito. So nangu muleba mona fila balelanda kumbali balishiba ati Lungu nabomba echo nailewo nabwelele chimona filya nga waupa umwanakashi mwakokola nankwe tulatampa okumona efilubo abo bana mulenga tabepika bwino bafiko watamfya abakashi mwalekana wayaupa ka Judy nangu ka Jennifer elo wayasanga ka Jennifer kafiko ukuipika takaishiba ifyo tuchita kubwelela kubakashi na papata isentusunge abana nga pali befilubo muli ilya ng'anda mwaikala pamo mwawamya efilubo nga wapanga mistake wayaupo wa number 3 ukopo wa number 4 ukopo wa number 5 bakakwindika nokwinga ati ni chichupe upi mweba munyinane namupapata mukabomfya obongo bwenu notukumfwa ubufi bwa mulumendo mapyepe mumfweni mumfweni ifyo bavota kumyabo mumone ati ifwe nangu imwe bamimona kwati mwalishishita mumfwe ifwe bavota kumwabo takwaba pate ili yonse whether ni MMD ani wakati ni PF ni Zadeco nangu chile chilonganiro chabakalamba bandi bapule nashala nekapate takwaba fe nangu umo wakwatako fe nangu ni kansela nangu ni MP bamo bafumana amaziro nomba mumfwe ifwe bavota 2016 elections kubwengwa ba UPND bakwete 21,316 ba PF bakwete 327 votes kudundu mwezi ba UPND bakwete 30,810 PF 252 Kugwembe 20,861 PF Edgar Lungu muntu wenu imwe imwe mweba mulomo imwe muleki omulomo ububi kwati ni fikoso Gwembe 20,861 bena ba PF 549 Magoye 21,918 PF 875 Mapatiza 26,160 PF 662 Mbabala 27,356 PF 182 Monze 39,859 PF 392 Momba 13,429 PF 182 Pemba 25,418 PF 428 Elo imwe muletwalo nomba imwe umfweni umfweni imwe umulomo wenu efyo muchita nalabula kofe nangu 4 muno mwine muchipata Central PF yakwata 25,000 bena mwabapela 9,000 nabamipepeka. Filya batila neck to neck, neck to neck. Ku malambo ba PF 14,000 bena 7,480, imwe ninshi mufuma 82 150. Bushe mulomo nshi mwakwata imwe mwefina Eastern Province, fimbuya fyesu imwe, fimbuya imwe, ninshi muchitile ifi? Nga mukabwekeshepo aya ma election, nangu akakakwimbi akapalama akakuswe palama palama kaili akakamwaiche katemwa kunjita ati bakolwe imwe, na ine ndaketa ati kwindi mufana wanga kwindi mwamfa kalenje bati mukulu wanga kajembe. So mwamona nangu akese iminina kuntanshi, tatwakamusapote, tukaleka okumisapota, pantu ninshi muli bamulomo. Twamipela, mwalekelako, twamipela, mwalekelako, ninshi tukalamipelela kufita nga bakambwiliwe. Ku Chadiza imwe mukwete 12,000, mwabapela 4,000. Kumukaika imwe mukwete 2,174, mwabapela 3,650. Umuntu wenu bamuchila elo bena kulya bavote kwena. Imwe mwe bantu imwe, chachine fyo bebela ati the wise came from the east. Chachine the wise came from the east. Nomba balifumako bonse, baya ku Northern Province, kwashala fe fiwelewele. Muleke muletusebanya, muleke. Ee, ndemyeba bantu imwe teti muyebe ine nimwe bambuya kuti namyeba nkalamona pali ama results ngayamba okufuma, tukamimona. Ikatisheni icho mukwete, akanani kantu kali pabwali teti ulekumbwa ati yo nga nachilye nkoko ula wine chibwabwa okwete lisha wikute. So uyu mulomo wakuvota efi mulebapela konse bali 4000, 7000, 9000, 6000, imwe tamwabada mulyako fena muli 1000 votes. Ifyakulanda fingi, nshita yapo. Ndefwaya uwo njendele nankwe, former minister umutonga uwakulya amyebyo omwine efyaba bantu babo abatonga abachenjera nakachinda isakuno nakachinda uyu abamulemona baba chita treat kwati ma lepers, bantu babomba na Lungu na PF bali bapata. Imwe abatonga bonse mufwile kuba ku UPND pachililo chabawishi ukuya n'amapanga bafwaye okumukoma, bantu ni PF. Elo imwe muleyangala lwenu. 12 August, President Edgar Lungu n'abantu ba nalabwela mukuchita introduce ama candidates. First amulondolwele uwakulya mumfwe sekeseke nakupandila we mwine okayonene. Zikomo, zikomo akambwili. One Zambia. Gwirisankon, gwirisankon kumbuyo ku One Zambia. Edgar Lungu woye. Alungu woye. Ine napelekeza kambwili. Nabwera osimikiza mawe amene abomgesani ndaba kambwili aba pamene wanaluchita mulomo weve kuyenda ku UPND nawakumanya nawauza kuti mwana monga mwamene munatipuzira kuti ubemba kuti munda ni muchavo mumachokako bali na nzeru na bena wamene balibe nzeru. Uyu muntu amene ukonka tinabadwa mimba imodzi, twakahalwa mudayongaye yomwe. Oyu muntu ulakupeha kojoka kumuzi nkokaswa wakaunka ngoyu wajoka teke mwamubona kai basa. Ndabona kumwambira kuti Leza wakamuleleka Mulungu koma anakudalisani mu anthu akumawa. Munabala mwana Edgar Chagwa Lungu ozichepesa, mwana aina nzeru, mwana amene pamene tinampasa danga yonkhala president ayesa na mphamvu zonse kubweresa Zambia pamozi. Amene alifuna osokoneza ni ava bululu vanga kuchoka South. Muziva kuti wa Edgar pamene tinawasankha upresident, vanayambira osankha vice president wa Western Province. Cabinet yawo inali na vantu va ku Southern, ku Northwestern, Zambia yonse, and kunalibe amene nzomvera monga pena ni second class citizen mu chipani cha PF olo muboma ya valungu. Mulandu wakuti alungu ana mtima ofuna osunga Zambia yonse. Chamene ndabokamba ine nchakuti tina vuto ku Southern Province. Vuto amene tinayo ni yakuti kuli umozi amene anyamuka afuna kukhala president, but I using force kukakamiza munthu aliyense amene akamba Chitonga kuti amusapote. Ise ena amene tinaona kuti I think nzeru alibe uyu, because zamene alikuchita nzopereka chabe mtundu wake kusogolo. Tinakamba taa simwe amene wanatiphunzira Akaunda iyayi. Akaunda anatiphunzisa one Zambia, one nation. Kunali atsogoleri wena wanachoka ku Southern Province, mwina mukumbuka vamainza chona, vanalibe za mutundu mutundu iyayi. Kunali va Elijah Mudenda, wanankalapo na wa prime minister, vanalibe za mutundu iyayi. Kunali va Venon Mwangana Senzera Katere Kalumba, kunalibe za mtundu iyayi. Na amene anayamba UPND, Mazoka, mukumbuka, anali kusebenza na bantu bonse ochoka konse mu Zambia. But uyu wina uyu tabokuwuzani kuti mukayesa. Actually manje apo pamene tikamba valakampena ku Southern Province, vamba kuti basa amukachite buyambwena mbotuhi kambo kakuti va ku Eastern Province balazima, balalana, balazima tabakahoti pe mbwenya mbu batakahotera Lupia Banda aino tabakahoti mavoti akuti ani akujokansi. Chibabolera bakambwiri kumwambira kuti namutabuki muyakulira junza. Andiswe twa Southern Province twagaga kambo tuli kuti o leadership akulu amayi nazibambo, usogoleri ni mutima, usogoleri ni chani? Ni mutima. But muntu ngapezeka kuti mtima suli bwino, azaononga ziko. Isame tinabadwa naye tiziwa kuti uyu mutima wake suli bwino. Kuja kamene tinachoka kumunza, anapoka land yonse kuli bajamana libendalama nda afuna kuti ayikepo ng'ombe anthu apapishe. Ndiye munthu mungapase usogoleri uyo? Na ndiye munthu mungapase usogoleri uyo? Isamene tinakana kuti yayi, usogoleri wako suli bwino. Bachita parents vanga mwana makambira akambwire atate vali vanga onibala ine vanaenda vashakira nyumba, kuvashokera nyumba nda mwana wawo akana kusapota I mean, kusapota HH. Pamene watate vanga wanamwalira last month, tinaenda kuti tende tiwayike, tanyamula na chitumbi kapena kukamba kuti muviri tanyamula, abwera na mapanga na manaifi kupolo chitandale na kufuna kuti kapena vangaononge oh, kapena muchivemba rada chani ukutukomaula mulandu wakutira tatusumira na venda ama politics. E muntu mungavika president uyo? Tinali kupereka mwili atate vanga na manaifi yatikonka kwenda uyika mmaliro ero mwe mukamba ati anje kwamene tapereka mavoti kuno puto yamene wonse vakamba na ku Southern Province vakamba kuti imwe ndime waulesi, day yovota simuuka sitizira zamene mumachita usiku kuli vina pamene mumachita. Please, pa 12 osachita, mukaenda mukavote, then mukabochita mazulo. Mona na akulu watu ava Akatere Kalumba is a nationalist. I worked with him as our national secretary. Vanayeso omusapotako mu 2014 vanabwera atuuza kuti koma uyu munyamata ni wovuta. I went there as a nationalist. I've come as a third person. That's why bali kuno supporting President Edgar Chagwa Lungu. Ulesi mchosepo, chimpwena mchosepo, kushishita mchosepo, ambuya kudaliseni. Bonse abeminine UMP bukansela iseni apa, umwana bamufunda pakuya iseni apa, iseni iseni apa, iseni apa. Bakansela ba council chairperson ali kwi uyo ngefifine walepa elo katempe kuipela amapuloti weka ngesa kufunya omutwe. Okay, tumfwane bane mwe bamunyinane mwe bayiminina apa, iyi ncito muleyingilamo te ncito yakwangala nokuitemwa. Iwe leka kwimya ukuboko. Iyi ncito muleyingilamo tapali abeshile kumayanda kumyenu ati bajere iseni mwimine bu MP mwayimishe fye mwebene mwayumfwa amaka na iwe wine council secretary n'ama councillors, council chairman n'ama councillors bonse mwishile mukulombe ncito n'amavoti ku bantu aba elo nga bamisala mukaleti bajere pakwitsa na pajero namwisala n'amawindo tamuleposha abantu bakesa miponya abantu aba elo imwe bakansela ubwafya twakwata n'ama-councillors muri kino kyalo nibukaitemwe. Nomba I think ino nshita tatwakasuminisha okutumpa wakutila ko bapela amaploti namupoka mwashitisha ko bapela abantu tabalekwata ushe kyalo kyenu kyeka mibwaini ndemye batukesa imbana nenu inama mumeno elo iwe uleteka emyefu bushe kufumya efuko kalya kwamani wefibeya niwe kansela mweba munyina nikani chimbuya chandi munene umutu wobubi kwati super loaf bread nga mwayamba okulila abantu pamitwe tatwakamileke elo tamwakapwisha na 5 years kwesa mitamfya nga ni kanso kuchita dissolve bajere ifi mwakashika mufile mutambi okufitelo tukamona tumulebombela abantu ulo olufumo mukwete olo lwambi okwingila elo tukamona tumulebo ine nachilowa ina kijelo lesona ushainelo naiseta mwamona nalikwete olufumo lwalichepa nokuchepa nga twamona fyakagulugulu kalekula tukeshiba tuleitemwa wamfa jele amavoti tayesafye fukameni mulombi amavoti ku bantu tien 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 tien. Mweba munyinane nshita naipwa nga nachilenda 1-1 nomba ndebalombelako bafukama nga ni uyu mwaichi oyu filyakulila kuno mwalishi balimo olimo kulaba olelisha omunsoli mwalishi omunsoli kukopa belt ngolelisha omunsoli fintu fibili it's either oleitembwa nangu lechebwisha omwanakashi so aleba ati munjeleleko ila nalelisha omunsoli ndepita pamyenu tebakashi nalechebwisha nimbwa naleita baleba ati nakatana na imwe ineniwe twamupapata mukatupeleko evoti pa 12 bajere na ba council chairman na ma councillors bonse balungu nga filya myebele balungu teti babombe ukwabula ama councillors ukwabula MP ukwabula council chairperson mayor so namupapata namulombele palo ukufuma kuli Leso mukalamba ubushalubile ukuti amakamikile mu mitima pali ula bushiku mukakwate nkumbu noluse nokumona okutila munyine oyu uwafuma kuno lungu asakamane nokusunga ekyalo bambi kuti mwaye bati awe tabaleta sana development ekyalo kikulu mumone balungu bayingile tabakwete emfwi nomba omulandu wakwe yonse kula tontonkanya pa kyalo kyonse nemfwi shaisa. Mukabavotele pa 12 na ma councillors na bonse abo na ba council chairperson. Lesa amupale. Abakavotela ba Lungu twimye amaboko tumone icho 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 icho. One Zambia. Natotela bambuya wandi bambi kuti bachimona filya nachilachita amampulwe ati natutuka. Imwe nimwe bambuya wesu. I am your traditional cousin, muli basha besu. Nangu fye aka kene ka mwale kalishiba ka kwindi. Ukwate ifyo naba Lesa mpa. Amen bane. Thank you very much. Chinali chilendo cha chikali, iwe takumana nazo zochuluka.